Oh, Damola o! Christian, oya come pack, pack. The stocker don help me. People go think say because I be your senior colleague, na you dey born now. Oh, total. Put your hands together for the stocker. You know say one liner now, before you wan take am kill me, me sef I wan kill myself. Bash dey here. Where Bash? If una share Bash problem, we go get problem. The only thing Yoruba man get na mouth. If Igbo man fight, you see that the second day their mouth go swell. Ask them wetin happen. Say, Emeka, one guy come press my pride, we fight blow, he give me gbi, na him my mouth swell. Hausa fight second day, see am head go swell. Wetin he say? Wallahi, one guy I come press my chin, I fight am, we fight blow. Yoruba man, we go fight. The second day we go still be normal. The only thing wey go change for our body na our voice. This is what you hear. Ẹ pẹ̀lẹ́, ẹ ṣé àná. I fight yesterday. Kí ló fà tá èmi kò mọ̀? Olórí burúkú ní ìyá ẹ̀, mo ní ìyá tiẹ̀ náà. Ó ní bàbá ẹ̀, mo ní bàbá ẹ̀. Kí ló wá dé tó wù yín? À ń búra wa ni. Ṣé jẹ̀ṣẹ̀? Wáyé tí máa jà olórí burúkú ni. Àmúgbó àmúgbó ló ná tèmi bàjẹ́. Ọlọ́run máa kó báyé fẹ́ kó ná mi pa. Put your hands together for the Yorubas. Ìgbà kan lèmi sùn nú mọ́tò. Yeah, we feel it. Oh, Yoruba, the only tribe wey no dey hear sound. If anything do pa here, Igbo man get mind. Pa! Igbo man go say, no, wait, let's confirm if it's gun or firework. No, no, forget it. That thing may be wayeka. Yoruba man do po for where? Yoruba man wey dey wash hand, silencer motor dey do ta o. As he wan cut the bag, po! And yeah, nǹkan kan dún. Something sound, some people dey shop, dem say na silencer. I say, how you take know? If you get the courage to continue, you start second line, po! Wetin go hear? Mo ti yó. Dem say, boy, you never chop any, but èmi jẹ́ olórí burúkú. It's only a Yoruba man that will be driving on Lagos Ibadan. They notice no car is approaching them. Very superstitious people. They are talking to themselves. Ah ah. Ah ah. Only me for Lagos Ibadan. Ní 2 o'clock lọ́sàn-án gan. We no even know wetin dey happen. Even the okada people wey dey here, we no know. They now saw a car approach. Yoruba man be like, "Ẹ̀gbọ́n, how far? Front." That say, "You can go." "Go where?" And you dey turn, me I can go. He say, "You can go. They are just shooting." "Shooting wetin?" He said, "They are shooting movie." Yeah, but tètè sọ̀rọ̀ now. It's only a Yoruba millionaire that will buy motor. They go tell am say the motor na bulletproof. He hear say armed robber dey run for front. He go come down from the motor, begin run. Na driver go follow am. "Chief," he go say, "Eh, our motor na bulletproof." A ní orí ò pé. You dey there when they do am. Shortest here lójú ẹ. Make we dey run go there. Oníbàjẹ́ olórí burúkú wọn pa ìdànù fáwọn family ẹni yẹn. Put your hands together for the Yoruba. Arrest my case. Bọ̀bọ̀ tó wà lọ́kàn ẹ̀, ẹ pa. Ó ti wú sí. Oya, hey, who go work for me? Desk talker. If you think you get money, desk talker. Hey, Damola wa bá ń kó owó. Desk talker. You see, I no go fight desk talker. You know why? By right. I told somebody that I've got it to a level, even my sins can't stop my breakthrough. Olúwa má gbàgbé mi, I want all this money. No one. King Solomon was a product of murder and adultery. I told, no, today is Sunday now. I told you comedians have been performing. I'm here to tell you a word. I'm the only comedian that is mandated to tell you what your pastor cannot preach in the altar. That is why I'm a comedy pastor. Hey God. Yeshua HaMashiach. Yeah, wait, wait, wait. I want to discuss grace, and I'll drop the mic. Grace. Grace. Sir, King Solomon, na King David be him father. Your pastor have been telling you, but you want to hear it comically now, which you will understand more than your pastor. King David dey up as a king, dey stroll. Now he see Bathsheba, the wife of Uriah. The Uriah, anyway you pronounce am, Uriah. Dey bath. First of all, for person to dey upstairs, see your wife dey bath, you were poor. A lot of times when I do jokes, people are like, "Bash, why did you change your name from Bash to Bash the Cash?" I said, "Because I realized everything that is good in life, they have a surname." Check. There's thunder go soon fire this way. They have a surname. Check out the best drinks in the world. The best countries in the world have a surname. United States of America, United Kingdom, Great Britain, Saudi Arabia. Countries wey dey give the whole world problem na short name. Iraq, Congo, Ukraine, Russia. Check out the best drinks. They have surname. Hennessy, VSOP, Jack Daniel, Moet and Chandon, Johnnie Walker, Red Label. Drink wey go wound you. They sell it under and outside. Na short name. Agbára. Orí ìbárí bàbá parí kòbókò pọ́nkiri yan. That is why when you are taking Hennessy, you get tipsy. When you take other, you get high. You know that between getting tipsy and when you see people for club, they dey high. When they are tipsy taking Hennessy, they'll greet themselves, "Oh, Shegun, it's like I'm losing. I can't. I need to go home." Abi, why? Wetin they take? Hennessy VSOP. When you take pọ́nkiri yan, now mix it with drinks that have animal name like Red Bull, Power Horse. They go get there for club, na dem dey dance nonstop. You go dey see that we go die here. You dey craze. And the most annoying part, two spirits na im dey follow those kind drink. The drink of animal, which is the horse, and the drink of pọ́nkiri yan. You go there. I don see somebody that drink that kind drink. E dey on top okada. The first spirit say, the okada guy dey run, knock am. Na the second one advise am, if you try am, na death you dey. Na that one come tell am, I will give you something that is simple. He say, wetin? Just tickle am. Na the idiot tickle okada man. Whoom! Na gbobi both of them open eye. Take drink responsibly. Check out the best cars. They have surname. Lamborghini Countach, Honda Accord, Bugatti Veyron, Toyota Venza, Honda Crosstour. Motor that will send you back to your village. They sell it in Owode Onirin. Na short name Fiat, Datsun, Subaru, Peugeot, Volvo. Any car wey you buy, wey be say if you start automobile, you go dey zzz. Any car wey you start, wey be say the engine dey laugh the owner, you are in trouble. You go dey. You go follow am. Those are the kind of cars you dey drive enter filling station. They dey direct you to where they dey sell kerosene. In order you guy get money, e take resort to cancel insult. Get money o, chairman. Tell your guy say get money, get money. Tell her na. My brother, no matter how much you get, do you know if you have 10 million, you can't get problem of 20 million, you broke. That is why you see that people that have money, they always strive. Not be to get money, na to stay there o. You see that consistency. Bible say, "I will bless the works of thy hand." Get something for your hand. Get something for your hand o. My papa no believe say I go do well. I remember 2010, I call my papa because they tell me say get accident. I say, "Dad, I hear say you get accident." Say, "God forbid." E get o. Say, "God forbid." I say, "Daddy, na Ejoma for you call me." He say, "Eh. Oh, you wan find out whether I don die, make you come collect my property." Mo mọ ibi tí mo ti bẹ̀rẹ̀, mo mọ ibi tí mo dé, mo mọ ibi tí mo ti You didn't pay me o. Those of you that were in my show, na see the way I tackle my father. You no fit vex because if you vex, go use road go back. Sir, we have gotten to the level now. If they want do party for my family, they go ask when I go free. But I am speaking. I no just sound like that o. You know say success story dey sweet because they no dey give details. I stay for ashawo quarter o. The worst thing, when you are poor, you don't have choice. Ah, Oga, you is this one touch you. Sir, nothing pain you reach, you dey stay with ashawo for ashawo quarter. You know the difference between ashawo, prostitute, runs, and harlot. Ashawo, I stay with ashawo for Ikotun, 7 Up, to be precise. You dey hear the story now? People dey see now. They just gave me award yesterday. What man on match? Check, man on check, man on check, best comedian of the year. What you know say I carry grace. 2020 when Corona dey, no show. I still win best comedian. Now, can I explain something to you? Can I say something to you? The year, you know what e dey? You dey fall, you sleep, you and ashawo sleep. Una hug o. Useless customer go come around 1. The girl go say, "Baby, go parlor." I go go parlor, go wait. They will go sleep with her. That's my story, 2009. That's why success is like pregnancy. You don't know how many times the man sleep with the woman. Life sweet. When I say life sweet, when you hold, I don't understand. Just get money. Hey, tell this cameraman, get money. Ayele o, Ibosi o. Their women are the only creation in the Bible that even confuse God. They are the only creation in the Bible. Bible, let me go because na church I dey. That in the Bible, that they are the only creation that even God wey create them did not like date. The first day created light. 6 days, 7 day created man and animal. You see where our problem come from? Man and so you must understand that thing first. Now when they create animal, now they create us. 7 day God rest. Public holiday. Wey God no dey do anything, na him create women. Women are created from finished material. Men are created from raw material. Men are created from clay. Women are created from ribs. That means they have been living before their creation. That is why no matter how many times you change the password of your phone, your wife go know am. I started with number at home, 2482. My wife unlock am. 74321. She unlock am. And I enter pattern. Hey, oh, she unlock am. Hey, hey, hey. She unlock am. Hey, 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 hey. She unlock am. I do leg lock. She unlock am. I do eye lock. When I do eye lock, one day I notice say I dey sleep for dream. Somebody dey open my eye. Real life, dem dey open my eye. And you know, men, we are very forgetful. I now forgot my password. I walk up to her, I said, "Honey, eh? What is our password?" He said, "But na you dey change am." Women are so special. A lot of times I tell people, you disrespect women. You don't know say no be plug dey bring power, na socket. Na socket dey bring power. A lot of men complain. No matter what you do for a woman, you can't satisfy them. People wey dey challenge God, check the woman sitting next to you. No be wetin God give them dem dey use. He give them hair, they add another hair. He give them face, they put foundation. He give them lips, they add another face. He give them finger, they get another finger. Any woman wey get slippers here, e slippers, e get another slippers inside her bag. In case they always have plan B. That is why some women waka in Lagos, e be like say dem dey greet people. Ẹ pẹ̀lẹ́, ẹ kújọ́ mẹ́ta. Ẹ pẹ̀lẹ́, ẹ kújọ́ mẹ́ta. Ẹ pẹ̀lẹ́, ẹ kújọ́ mẹ́ta. You see our wives? Una dey try. DJ, wait, DJ, wait. Our wives dey try. They dey pray o. So these women, they are our pillars. Men, if they dey pray for you, dey one place, make prayer work. No be say when your wife go pray for financial breakthrough, you dey price ashawo for Peckers. Idiot! You don't know. You don't know why it's going on. DJ, wait, you no know say sex na trans. How dem dey call the English? Oh, I call the talk to no go school. Transactional. If you no complete, I will slap you. The men, una get mind o. You just go club, carry who you no know. I like it. You dey craze, ashawo na you dey like. But men, una get mind o. How you go carry who you no know? Come enter hotel, lock door. Naked. Who you no know? You no know the ancestral curse wey follow the girl. You go come put prick without condom. This is how we do. No be so I dey do. Wait o, you come put, you come comot, you reach house, the same thing you put am for your wife body. After 6 months, your wife go dey behave like ashawo. You say my wife dey change. Come on. Let's talk about sex, baby. DJ, wait. Your wife go pray for financial breakthrough. Prayer go come. For example, you tell your wife say you dey Port Harcourt and you dey Lagos. Your wife will come pray, "Father Lord, guide my husband in Port Harcourt." Prayer now go come enter, go for motor for Ajah. Dey go Port Harcourt. Idiot you dey. Prayer go come reach, financial breakthrough go come reach Port Harcourt. Dey find Ojo. You no go see. I just say your wife is not praying. Who dey shout, "Help me, Lord"? Onídúró mi, ẹ ṣeun. It's Makoya's Journal, The Genesis.